Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Vandredi le 16 Me 2025. Parey labitid, nou konmans avek bann pwen prensipal sa bilten. Dan bilten tanto, ansyen manm proporsyonnel parti LDS, Flory Larue, i dir i pe al partisip dan prosen eleksyon Lasanble Nasyonal konman en kandida endepandan pour distrik Au Cap. Biro Mer lavil ek lezot partner in lans en kanpanny dan rezyon lavil Victoria pour detri lera. Touzour dan bilten, Lakour in kontinyen ekout levidans dokter letopsi dan sa ka omisid envolonter kont de ansyen zofisye lapolis. Bann detay aprezan. Pour prosen eleksyon Lasanble Nasyonal, distrik Au Cap pou annan omwen en kandida endepandan, apard sa de parti prensipal ki pou anons zot kandida byento. Sa la ki Flory Larue, ki pa nouvo lo lasenn politik, in al sers bann dokiman kot biro eleksyon pour anrezistre konman en kandida endepandan. Manmzel Larue i ansyen manm proporsyonnel dan parti Linyon Demokratik Seselwa, LDS. I ti en manm Parti pour Lazistis Sosyal e Lademokrasi, dirize par Madanm Alexia Amesbury, ki ti zwenn ansanm avek lezot parti pour form koalisyon Linyon Demokratik Seselwa, LDS, an 2016. Manmzel Larue, ki en zabitan Au Cap, i dir ki i pou pli byen kapab delivre e reprezant zabitan Au Cap konman en kandida endepandan. Mon en dimoun ki'n en manm Lasanble Nasyonal depi le komansman letan parti LDS ti formen. E fodre dimoun imazinen ki sa letan sa ti en lalyans diferan parti. E mwan mon ti vin konman sa dimoun ki ti ganny sa en plas ki zot ti promet bann lezot parti pli pti ki ti join avek SNP pour ganny en sit proporsyonnel dan Lasanble Nasyonal. Letan sa ti arive, mon ti debout konman en kandida anba paviyon LDS, anba sa linyon, dan distrik Anse Royale. Mon ti perdi sa eleksyon, me apre mon ti ganny plas proporsyonnel dan Lasanble Nasyonal anba paviyon LDS. Letan ti annan snap election an 2020, bann lezot kandida proporsyonnel ti ganny mete, me apre mwan osi mon ti ganny en sans pour vin rotasyon ankor konman en manm proporsyonnel LDS. Ozordi, LDS in santi ki napa en plas pour ofer mwan konman en kandida dan sa distrik ki mon ti a kontan debout, ki i Au Cap. Mon en zabitan Au Cap depi laz 5 an. Mon'n viv dan diferan lezot distrik, me sa i mon distrik prensipal. Mon ti reste laba, ti ankor Anse Aux Pins, apre ti vin Au Cap. Eski ou pou dir ou'n dezasosye ou lekor dan sa lalyans ki ou ti form parti, LDS? Dezasosyasyon i en gro mo pour servi. Mon nepli en reprezantan sa parti dan sa platform politik. Mon en sitwayen normal, mon en ex-MNA ki ti debout anba sa linyon. Me la mon en sitwayen prive. Mon santi ki napa en parti politik ki mon ti a kontan reprezante dan Lasanble Nasyonal, e mon santi konman en dimoun endepandan avek parti politik, zis konman en zabitan Au Cap, mon kapab donn zabitan Au Cap sa lavwa dan Lasanble Nasyonal. Kekfwa i annan dimoun a demande, be si ou en lavwa tousel, ki mannyer ou pou kapab fer en lenpak pour zabitan Au Cap? Dimoun ozordi pe demann accountability. E zot pe ekspekte zot manm elekte anmenn devan bann pwen ki zot, zot anmennen. E mon santi ki ozordi sa langazman avek distrik e avek zabitan in kekfwa kase. E pa toultan ki en manm, menm si i annan en lanvi, i kapab anmenn en issue devan akoz li i bound par sa party line. E akoz napa kekfwa sa laliberte konpletman pour li kapab anmenn sa devan, nou vwar ki sa i kwense. Nou vwar sa diferans ant sizyenm Lasanble avek sa enn, setyenm Lasanble, ki mannyer manm parlman in perform. E la mon santi avek sa wityenm Lasanble dan sa enn eleksyon ki la, kekfwa i sa letan pour kapab reanmenn sa demann ouswa sa standar ki sizyenm Lasanble ti anmennen. Alor mon santi sa dezasosyasyon avek en parti politik i a ed mwan. Me selman mon ti a kontan osi dir ki konman en manm proporsyonnel pour tou sa letan, dan sa dernyen 3 an, letan mon ti retourn dan Lasanble an Fevriye 2022, i enn bann keksoz ki mon ti dir mon bann koleg LDS, bann manm elekte, ki pep Seselwa pe ziz Lasanble Nasyonal, sa setyenm Lasanble, avek sizyenm Lasanble Nasyonal. Dan manifesto LDS, zot ti ganny dir klerman ki zot pou defann drwa sitwayen e piblik, lopinyon piblik, kont Egzekitiv e demann bann kestyon difisil. I enn bann keksoz ki nou pa ti vwar. E mwan mon ti dir mon caucus, ozordi mon bann ex-koleg, ki popilasyon pou pini zot pour sa. Akoz sa ti lekspektasyon ki zot ki ti donnen, e promes ki zot ki ti fer, e zot pa ti garde. Mwan mon MNA, mon ti en MNA proporsyonnel. Mon ti under the party line. E mon ti enn bann sel MNA proporsyonnel kot mon ti ganny demande pour siny en let resignation letan mon ti ganny apwente. Tousala ti bann presyon ki mon ti pe travay anba la. So mwan mon en dimoun ki'n toultan santi pour fer en sanzman ouswa annan en lafors, sometimes you have to work from the inside. E mon ti war sa privilez pour travay par andan, i bann keksoz ki mon'n fer dan caucus, bann lezot meeting, kot mon'n met serten pwennvi devan mon bann koleg ki pa ti toultan pe reflekte party line. Me selman dan chamber mon ti bezwen gard serten laliny akoz mon ti reprezant en parti. Sa ve dir ou pe dir pour dir bann promes ki ti ganny dir, ou pe vwar pour dir i annan ki pa'n ganny garde, e pour sa larezon ki ou'n deside pour endepandan ozordi? Sa fason travay konman en manm parlman ki nou ti ganny promet nou ti pou kapab travay endepandaman avek egzekitiv. Pli ki letan ti pase, letan mwan mon ti zwenn an Fevriye 2022, ti annan tro bokou kontrol lo bann MNA e bann limitasyon. E mon pa krwar i pou zwe dan zot faver. Eski ou'n ganny aprose avek bann lezot parti politik pour petet vin zwenn zot? Wi, mon'n gannyen sa demann. Mon pa pou devwale ki parti, it's not fair. I annan serten spekilasyon lo karakter, en pti pe lo konportman, etsetera. Petet ki ou annan pour dir la? Mon krwar nou tou nou annan en lavi prive e nou tou nou annan en konportman. Si nou pou konmans servi en bar pour mezir mon bann konportman, mon fason fer, ouswa sa perspektiv ki annan lo mon, en persepsyon ki annan lo mon konportman, nou bezwen servi menm bar avek tou lezot manm. E mon santi konman en madanm, mon ganny pini. Bokou mon bann lezot koleg i bwar lalkol, i annan zot in pas dan bann serten sitiasyon difisil, ki mon pa pe dir ki fodre nou denigre zot, me selman sa bar pa ganny servi as for lo en manm ki en msye. Mon santi akoz i en madanm, mon en madanm, mon ganny vwar en lot fason. Mon en dimoun ase ouver, mon en dimoun ase liberal, mon pa ziz fason viv dimoun, me mon la pour mon fer en travay. E dan mon travay, mon gard sa standar ki mon santi pep Seselwa ti anvi. E sa ki zot ti anvi tande, mon ti fer mon louvraz. E la kot mon krwar dimoun i vre ziz mwan, lo mon fason fer mon travay. Biro Mer Lavil, an kolaborasyon avek plizyer partener dan sekter piblik e prive, in lans en kanpanny dan rezyon lavil Victoria pour detri e kontrol popilasyon lera. Sa kanpanny pou ale pandan 3 a 6 semenn, kot bann zofisye pou met pwazon lera en pe partou otour lavil. Ta yer apremidi, bann zofisye sorti kot Lazans Swen Lasante, Lazans Lanbelisman ek Zesyon Salte, Departman Lagrikiltir, PESTA ek Lasosyasyon Kontrol Pes ti'n rasanble an deor biro Mer Lavil pour kordin travay dan kad en kanpanny ki zot pe al konmanse otour lavil pour detri lera. Zot ti'n divize an senk group, kot sak group ti annan en landrwa ki zot pe kouver kot i annan lenfestasyon lera. E avek zot ti annan pwazon lera. I annan en pe letan ki atraver Public Health Authority, avek bann lezot lazans, LWMA, PESTA, nou'n deza annan bann rankont ki nou'n fer avan sa. E pour zot, ansanm avek nou, Biro Mer Lavil, nou annan en konsern konsernan lenfestasyon lera dan lavil. Partou, partou i annan lera, me selman nou, nou vreman konsernen, konman en pti lavil, nou vreman konsernen avek nou lasante, lapropte ki devret annan, e nivo lijyenn dan lavil. E se pour sa ki nou dir, be, nou pou bezwen anbark lo en kanpanny ase agresiv pour nou kapab konbat avek sa lenfestasyon lera ki annan partou dan lavil. I annan en kantite bann landrwa, en kantite bann hotspots ki Public Health zot in determinen. Letan zot in pase, zot in fer tou zot bann survey pour zot kapab kote ki annan tou sa bann landrwa kot lera i reste. Me se pour sa ki nou'n deside pour nou anbark vreman lo en kanpanny agresiv pour sa bann letan la. Konman parti sa kanpanny, bann zofisye pou met pwazon lera dan bann landrwa piblik e osi prive ki zot krwar i annan lenfestasyon. Pwazon pou ganny mete parey nou'n enformen dan lavil, ok? I annan serten landrwa ki, byensir, i kapab tonm dan bann propriyete prive. So, se pour sa rezon ki nou'n fer sa press conference ozordi, pour nou enform sa bann biznes as well. Ki si i arive kot kekfwa letan nou met pwazon, zot war pour dir i annan lera ki'n mor lo zot propriyete, pour zot kapab discard zot osi, me selman parey nou'n enformen, bann kontrakter osi pou ganny enformen pour zot fer sa netwayaz pour tire si i annan okenn lera ki'n mor lo zot propriyete. Enn bann partisipan, Bob Petrus, ki chairman Lasosyasyon Kontrol Pes, i dir ki dan kad sa kanpanny, zot pe fer sir ki pwazon ki zot pe mete i pa enn ki poz en menas imedyat pour bann zannimo domestik, parey lisyen. En keksoz fodre nou konsyan pour dir, bokou fwa nou annan en alert pour dir, be, sat pou mor, lisyen pou mor. I en pwazon pour lera, so i annan bann fason kote nou pou met bann pwazon ki zis lera ki pou antre pour gannyen, ki lisyen, ki sat pa pou, konpran? Si i annan, i annan bann, parey nou dir, collateral damage, i pou vreman minim. I pou vreman minim. E pour dir lisyen pou mor, lot, doz pour en lisyen manz pwazon lera, manz pwazon lera avan lisyen i mor. Son doz. So, i pa vedir pour dir la nou pou pran en kivet pwazon lera, si nou pou met ater pour lisyen manze, pa laverti, non, i pa pou koumsa. Ya, i target selman pour lera, i annan son fason mannyer nou pou met li pour target lera. Sa kanpanny pou ganny fer pandan 3 a 6 semenn, e lotorite i dir zot ekspekte fer li enn ki kontinyel e soutenab a lavenir. Vi ki Minister Lasante in rikord en logmantasyon dan lakantite ka dengue lo Praslin, i pe demann dimoun pour pran plis prekosyon. Dapre sa minister, serten bann dimoun ki'n ganny enfekte ti bezwen admit lopital. Dan en konferans lapres, Dokter Maggie Louange in donn plis detay lo konbyen ka i annan Sesel e bann mezir prekosyon ki dimoun i bezwen pran. Dengue i en maladi ki propaze apre ki sa dimoun in ganny pike avek en kalite moustik ki apel Aedes, e zot viv plizoumwen dan bann delo poze. An tou, i annan kat diferan kalite viris dengue. Parmi bann sentonm ki en dimoun i gannyen letan i annan lafyev dengue, i lafyev for, douler dan zwen, lagratel, vomisman, e lestoman lour, e osi lafatig. E komansman sa lannen, Minister Lasante in rikord en logmantasyon dan lakantite ka dengue lo Praslin. Nou pe vwar, par egzanp, lo Mahé, zis pour lopital Sesel sa, dan nou laboratwar, nou'n fer apepre 1600 tes, e ladan nou annan 16 dimoun ki vin pozitiv. Par kont, Praslin, ki li in fer zis apepre 206 tes, ladan i annan 36 dimoun ki pozitiv. Savedir, ou war par poursantaz, par la, apepre 17% nou bann tes i pozitiv pour dengue. E anmenmtan, bann dimoun ki'n ganny dengue pandan dernyen 4, 5 semenn, sis in ganny admitted pour zot kapab fer bann swen. Personn pa'n perdi zot lavi, me selman zot in bezwen ganny admit. Prezan nou focus lo Praslin akoz evidaman laba i annan en cluster of dengue. Dokter Louange i dir ki an term prevansyon sa maladi, Sesel in deza spray ase pestisid dan lanvironnman, me zot in vwar ki malgre sa, i pa vreman kontrol moustik. Se pour sa rezon, i vin responsabilite sak dimoun pour pran prekosyon pour pa ganny enfekte. I annan mezir ki ganny pran at tou level. I annan sa endividi li menm ki li bezwen protez son lekor. E sa bout nou'n koz lo la, kot i servi son insect repellent. Premye kontrol i konmanse avek ou prop lekor. Apre i al dan ou lanvironnman. Apre i al kominote. So, Minister Lasante i bezwen kontinyelman angaz li avek kominote pour fer osi bann clean up avek LWMA, lanvironnman, avek kominote itself, pour gard lanvironnman prop, ki napa sa bann hotspots kot moustik i kapab breed. E sa i en keksoz ki continuous. Apre nou menm nou, letan nou koz ankor lo responsabilite personnel, annou pa litter, annou, konmsi nou osi, annou seye, akoz nou pe koz moustik, nou pe koz dengue. Moustik pa zis anmenn dengue, li annan bann lezot maladi ki pour lemoman i pa pe fer en problenm isi. Par egzanp, nou napa malaria akoz nou napa sa vekter. Nou napa encephalitis akoz nou napa sa vekter. Ou konpran? Moustik i anmenn diferan maladi. E fodre konmsi nou menm nou mazinen pour dir i annan sanzman klimatik. So, sa bann maladi ki nou krwar nou pe abitye avek, i kapab annan nouvo ki vini ek moustik. So, nou bezwen annan labitid pour pa les nou ganny pike ek moustik. Dokter Louange in osi donn plis detay lo vaksinasyon dengue pour pei. Lannen pase, WHO in aprouve en vaksen. Me selman sa vaksen, ou pa zis donn li libreman, konmsi ou donn tou dimoun en vaksen. son rekomandasyon i vreman, vreman spesifik. Akoz ou pe koz kat soutip. I pa fasil pour fer en vaksen ki efikas lo kat soutip dengue. E sa vaksen ki'n ganny fer, i bann vaksen ki vivan, parey nou dir, live attenuated. I pa parey bann vaksen modern. E son efficacy pa telman o, e ou donn bann, serten pei, WHO i rekomande pour donn bann zanfan dan bann landrwa kot i vreman annan transmisyon 60%. So, because landrwa kot i annan kantite dengue. Byensir, i annan bann lezot resers pour bann vaksen ankor ki pe kontinyen. So, i en keksoz ki ongoing. E nou, nou pe gard nou lizye lo la pour si eventually i annan enn ki rezonnab, ki vo lapenn. Minister Lasante i swete ki dimoun i kontinyen vin pli konsyan lo sa maladi e pran proteksyon neseser. Sa ka omisid envolonter in kontinyen ekoute ozordi konsernan lanmor Derek Samson le 15 Out 2021. Pour fer rapel, de ansyen zofisye lapolis i akize dan sa ka. Se sa dokter ki fer letopsi ki'n kontinyen donn levidans an kour ozordi. Depi yer, i pe prezant rapor enn son koleg ki nepli Sesel, me ki ti fer letopsi lo lekor Derek Samson. Pour fer rapel, dapre alegasyon, Samson ti'n fer lannwit dan kaso kordgard Mont Fleuri. E lo granmaten le 15 Out 2021, i ti ganny large De Methony san gran lafors. Sa menm zour bomaten, Samson ti raport lopital Sesel kot pli tar i ti ganny deklare mor. Pour konmanse, senk zofisye ti'n ganny sispann dan sa ka pandan ki lanket ti pe fer. E la, de zofisye parmi, Serzan Jacques Francis Tirant e Konstab Alix Letourdi pe pas ankour pour sa lanmor. Sa dokter in kontinyen pas lo bann blesir, baze lo bann portre letopsi e sa rapor li menm. Avoka ladefans in kestyonn sa dokter lo lefe ki letopsi ti fer anviron 3 semenn apre sa lanmor, e ki fason ki kapab konnen ki blesir ki ti ariv le 15 Out e lekel blesir ki ti ariv avan. Sa dokter in dir ki preferableman en letopsi devret ganny fer o pli vit posib apre en lanmor. Me i annan sir pour vwar ki blesir ki ti la 24 erdtan ou plis avan en lanmor, e ki blesir ki ti pli resan ki 24 erdtan. Dan en seremoni apremidi kot State House, 32 zenn in resevwar zot sertifika Gold Award apre ki zot in konplet serten aktivite pour ganny zot Gold Award dan progranm Duke of Edinburgh. Sa seremoni in fer dan prezans plen o zofisye dan gouvernman ensi ki zot fanmir. Gold Award Duke of Edinburgh i en progranm ki ankouraz zenn pour partisipe, ki zot devlop serten skill, konfidans e rezilyans atraver bann aktivite. 32 zenn in konplet progranm Gold Award apre 12 mwan kot zot in angaz dan plen aktivite volontarya e antreprann plen proze ki pou benefisye zot dan zot fitir. Konseye sa group zenn, Neil Waive, i dir ki i ankouraz plis zenn pour zwenn sa progranm akoz i ranpli ek plen loportinite. Parey nou'n temwanny 32 manrmay ki'n resevwar zot Gold Award ozordi. Parmi sa 32, i annan senk ki ti resevwar, ki ti konplet zot Gold Award an 2021. Me akoz COVID, sa bann letan, so nou ti bezwen met en poz pour nou kapab fer sir ki nou ganny en cohort sa lannen pour nou kapab ale. So parmi sa 32, i annan 27 ki'n konplet zot Gold Award sa lannen, boner sa lannen, an Fevriye. So sanmenm sa ki nou'n organize pour nou kapab fer sa seremoni ozordi. E parmi sa bann manrmay, i annan bann ki pe ed nou avek progranm. Zot pe la konman travay volonter, ed nou avek diferan lekol, parey en legzanp, English River, Perseverance li menm, Pointe Larue. Zot pe zis mentor sa bann manrmay pour fer sir ki sa journey ki zot in pas ladan, zot pe give back tou sa bann manrmay ki zot pe mentor zot, yes. Jude Rennes, enn bann partisipan sa progranm, i rakont nou son parkour e i dir, menm si son lavi pa'n enn ki fasil, in persevere atraver sa progranm. Ti konmans dan Bronz. Dan Bronz osi ti annan bokou aktivite. Nou'n partisip antre nou. Menm si ti annan ti pli lager, konplen dispit. Me nou'n koze, nou'n fer kanmarad konpran keksoz. So, nou met disiplin kanmarad, nou fer kanmarad konpran pour dir lanmour i en keksoz ki zot pe partaz ek kanmarad, konman frer ek ser. So, nou pa pe lager ek kanmarad. E sa disiplin ki nou pran dan parkour ki nou'n pas ladan. E pli gro keksoz, nou vini apre Bronz, Silver, menm si bann ti difisil, me bann ki'n difisil, so, nou pran tou easy, menm si bann ki'n tonbe, nou'n ede. La, mon sipoze al militer. Selman, mon dir bann la met an Desanm, an Desanm a vini. Justin Emilien, li osi en zenn tre anbisye, i dir ki sa progranm in fer li war nesesite pour ed lezot zenn ki annan serten defayans dan zot lavi. Mon'n kapab achieve en keksoz ki bokou lannen mon ti'n postpone. Depi an 2019 mon'n postpone, me selman lannen pase mon'n kapab fer li. Mon vreman kontan, mon remersye mon Kreater, mon remersye mon fanmir ki'n tenir mwan, mon bann zanmi ki'n pous mwan, mon remersye osi mon bann koleg. President Rivlin dir, the sky is the limit. Napa nanryen ki enposib, menm kanmenm zot pe pas dan bokou difikilte, me nou kapab fer li. Zot pou kapab fer li, nou kapab fer li, e nou'n fer li. Pandan sa seremoni, Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ti annan serten mo lankourazman pour bann zenn pour motiv zot apre ki zot in resevwar zot sertifika. Always so happy when I see young people who show determination, who exhibit another standard and who go through life with aims and objectives. And this afternoon, the group of you who will be receiving your gold award are clear examples of the spirit that should reign among our young people. You've shown determination from when you started the award scheme, from bronze, silver, and gold. And today you've reached the pinnacle of the award, and this makes you special. So welcome, and straight away I'd like to congratulate you on having fulfilled part of your dreams. Bann partisipan sa progranm i kapab aprezan vwar pli fasil pour swa ganny louvraz ou an abilite pour fer laplikasyon pour al liniversite. Minister Finans i dir ki par lannen prosenn, Sesel i ekspekte sorti lo lalis gri Linyon Eropeen pour bann pei ki pa respekte standar taks. Sa i vin apre ki Lafrans in retir Sesel lo son lalis nwar semenn pase. Dan en konferans lapres bomaten, Direkter Zeneral pour Devlopman Servis Finansyel kot Minister Finans, Odile Vidot, in dir ki desizyon Lafrans i fer li pli fasil pour lakonpannyen etranze vin fer biznes Sesel. Sa ki Lafrans ti vreman enterese avek, se ler zot pe fer okenn odit, okenn lenvestigasyon lo okenn konpanni oubyen endividi ki en rezidan kot zot, ki annan lenvestisman oubyen kek lyen avek Sesel, i enportan pour zot kapab ganny bann tel lenformasyon sorti kot Sesel. Bann lenformasyon i enkli bann lekel ki own sa bann lakonpannyen, lekel ki beneficial owner, ki en konsep en pe pli broad, ki dir ou sa endividi, bann detay accounting e bann detay kont banker. So, tou sa la i permet zot pour zot fer en pli bon lenvestigasyon lo kwa ki sa bann endividi i dwa. Lefe ki la Lafrans in rekonnet nou progre, i vedir ki Sesel i vin en pei pli atiran enternasyonalman, an term repitasyon, me osi pour bann lenvestisman sorti Lafrans. So, i en progre vreman enportan pour nou pei. E i arive a en bon moman osi, akoz depi Mars, nou'n lans en revi dan en standar lo latransparans taks ki apel Exchange of Information on Request. E sa i en revi ki vreman enportan pour nou osi. I enn kot i pou permet nou pour ganny en determinasyon si nou pou reste lo lalis Linyon Eropeen, oubyen si nou pou sorti lo la tou. So, nou pe hope pour en revi pozitiv ki pou donn nou en rating omwens largely compliant. Rezilta sa revi pou sorti an Desanm sa lannen e pou kapab ganny konsidere par Linyon Eropeen an Fevriye 2026. Se lekspektasyon e sa ki nou pe hope, se ki an Fevriye, avek tou sa progre ki nou pe fer, i a ganny rekonnet e nou ava kapab sorti lo sa bann lalis altogether. Prezidan Ramkalawan in anons lapwentman Board d'Apel Physical Planning. Chairman sa komite i Brian Shantiseng. I annan de lezot manm lo sa board, sa i Richard Dodin e Wills Agricole. Zot lapwentman i pran lefe depi le 1er Me pour en peryod 3 an. Bann dimoun ki annan laboutik souvenir dan bazar Sir Selwyn Selwyn-Clarke in ganny lakle pour zot nouvo laboutik tanporer. Sa bann dimoun pou bouz dan ansyen batiman STC anvil. Sa group dimoun ti resevwar zot lakle dapre zot nimero laboutik ki zot pe okipe dan bazar. Sa se pour donn zot ase letan pour prepar zot laboutik avan ki zot fer sa deplasman formel boner Zen. Lita Marguerite i enn parmi sa ventenn boutikye ki ti resevwar lakle son laboutik. Mon byen kontan. Mon dir mersi gouvernman, mersi Minister Lagrikiltir, zot pa'n met nou deor, ni dan lapli, zot in donn nou en pti landrwa pour nou vann, ni pour nou pa peye, eskan ler bazar pare. Mon santi mwan mon fyer, at least gouvernman pa'n met nou a laport, parey nou dir, in fer keksoz ki bon, e mon war li tre byen, pour en keksoz tanporer, mon war konmsi ek sa i pa pe fer nou pey okenn rent, alor nou a sey debourye. Omwen nou pe ganny en pti keksoz ki nanryen ditou. Menm si sa bann dimoun in resevwar lakle zot landrwa, manager bazar Vincent Germain i fer resorti ki i ankor annan serten travay pour fer dan sa nouvo landrwa. Par egzanp, ou kapab war par la ou bann laboutik ki'n fini ganny konstri, i vid. Nou pa kapab met ceiling avek li akoz i pou anfermen, dimoun pou dan sou anndan. Next move se nou bezwen al aste bann net feray pour nou met anler lo la pour prevent ki dimoun i kapab sot dan laboutik kanmarad pour al vole oubyen anpes okenn vandalizm dan laboutik kanmarad. Msye Germain i dir ki zot prosen rankont pou avek bann bazardye ki vann legim, fler, zepis e bann bouse. Parey avek bann dimoun ki vann souvenir ou bann lobze artizanal, sa rankont se pour remet zot azour avek regilasyon. Nou oke pour les zot met lenz, parey dan bazar i mete lo zot laboutik. Lenz pa sipoze ganny mete lezot landrwa, an pandan lo en poto, par la, lo lezot landrwa, i met lo laboutik. Prezan, parey oparavan, nou'n deza les met lenz, apre nou annan bann issue ki nou'n ale vini, medya in deza vini. Si okenn problenm i leve, la prezan i annan posibilite nou pou dir zot pa met ditou prezan. Isi anndan, i annan serten lalwa ki nou pou enplimante, ki nou pou serye lo la. Par egzanp, dimoun ki antre ki napa nanryen pour vin fer dan bazar, zis vini, vin donn nouvel, asize, vin pran en asyet manze, manze ek son dalon, kekfwa i dir mon sorti dan pei, mon vin get mon fanmir. Isi anndan nou pa pou tolere. Dan lalwa in dir nou pa kapab fer sa, me selman en ler ou konnen, ou war etranze i vini, i sorti dan pei, sa son fanmir, i debout pour koze, be la anndan nou bezwen fer sir. Akoz parey ou war landrwa i ete, i pa en gran landrwa ouver, ki annan en ta lespas pour nou asize, dimoun i vin fer zot biznes, sa ki fer biznes, i fer biznes, sa ki vin aste, i vin aste, i sorti ale. Departman Lagrikiltir i dir ki zot satisfe avek travay ki'n ganny fer dan sa ansyen batiman STC, tout an prenan kont ki sa landrwa i tanporer. E la manager bazar i fer resorti ki reste serten pti detay pour finalize e ki zot ekspekte rantre dan landrwa le 2 Zen. I annan en pti problenm avek elektrisite, ki nou pa satisfe avek sa breaker ki annan akoz i tro feb. Nou mazinen letan pou annan load kot labouchri, tou bann keksoz i operasyonnel anndan, i annan dimoun pou servi elektrisite. I annan posibilite i kapab sote. So, therefore, nou'n koz avek SIA, SIA osi, epi in fini fer son bout li osi. La travay dan lanmen PUC, nou'n fini fer tou bann zafer. Zis pour zot, prensipalman, zis vin sanz sa breaker. Once breaker i sanze, o pli vit posib nou kapab antre. Departman Lagrikiltir pe demann bann boutikye pour pran responsabilite avek zot laboutik. Lekol primer Grand Anse in vin avek en nouvo linisyativ pour devlop en bon relasyon avek paran zot bann etidyan, sirtou bann manman. Olye vin lekol zis pour vin sers report zanfan apre ale, lekol in organiz en prezantasyon pour sa bann manman. Bring Your Mum to School ti tenm aktivite ki lekol primer Grand Anse Praslin in fer ozordi pour bann manman. Enn bann moman agreab ti en defile ki bann manman ek zot zanfan ti fer dan lakour lekol. Ozordi ti zour ki lekol ti pe donn report, me olye zis fer zot vin sers report zanfan e ale, Komite Lasosyasyon Paran e Ansenyan, PTA, in organiz en prezantasyon spesyal pour montre zot lapresyasyon pour sipor ki bann paran, sirtou bann manman, i donn lekol. De parmi sa bann plizyer manman ti ganny rekonnet. Lekol i deza annan en bon nivo rapor avek bann paran, me nouvo komite PTA ki'n formen boner sa lannen i santi ki i enportan pour kontinyen sa laliny. Nou war sa nesesite akoz paran osi very committed, zot annan zot travay, nou annan nou bann lezot lokipasyon, so at least nou fer en zour kot nou pa zis vini, nou pran sa rapor, me build sa partnership avek lezot paran, sa networking avek lezot paran, konnen ki nou rol osi as PTA members. E la nou osi nou kapab profit sa moman pour vwar lekel paran ki annan bann talan, ki annan bann lekspertiz dan diferan laliny, kot zot kapab kontribye dan ledikasyon zot zanfan e menm pour ede pour fer nou lekol bouz pli devan. Lezot aktivite pandan lazournen kot paran ti kapab montre zot talan ti bann aktivite sportif ek ladans konmtole. Apard dekouver bann talan, sa bann aktivite i osi ranforsi relasyon ant ansenyan avek paran ek zanfan. I osi lokazyon pour paran konn pli byen kwa ki pe pase dan lavi lekol zot zanfan, e menm manz rekolt ki zot zanfan in kontribye pour prodwi. Zoli zoli bred, apre nou annan osi bann zepis, sa se zanfan ek ansenyan ki'n plante. Ozordi paran pou vin manz bann keksoz ki zot zanfan in plante. Lekol in koensid sa lazournen Bring Your Mom to School avek Lazournen Enternasyonal bann Manman ki selebre tou le dezyenm dimans mwan Me. I pa'n posib pour tou manman partisip dan sa bann aktivite. Pour bann ki pa'n reisi vini, zot in anvoy swa papa, granmanman oubyen tantin zot zanfan. Mon remersye zot pour zot latansyon e mon swet zot en bon wikenn.